Bonjour et bienvenue à Sa parole pour aujourd'hui. Le thème du jour, tempête pour tous. Je demande que vous soyez enracinés et solidement établis dans l'amour. Éphésiens chapitre 3 verset 17. Parmi les paraboles les plus connues de Jésus, il y a celle des maisons construites sur des sols différents. C'est l'histoire de deux hommes, l'un fou, l'autre sage, chacun construisant sa maison. Le fou sur le sable, le sage sur le roc. Ce que Jésus veut montrer par ces images, c'est que chacun de ses auditeurs doit décider sur quoi il va bâtir sa vie, sur quel fondement il doit choisir d'édifier ses actions et ses projets. Une fois que la maison est construite, il n'est pas sûr que l'on puisse vérifier les fondations. Mais un jour survient la tempête. Le vent et la pluie qui se déchaînent sur les habitations représentent les difficultés, les attaques, voire les oppositions qui frappent soudain chacune de nos vies. C'est dans ce contexte que se vérifie la qualité du travail initial. La maison du fou s'effondre et celle du sage résiste. La conclusion qui s'impose, il faut bâtir sur du solide et non sur ce qui file entre les doigts. Ici, nous pouvons entendre les propos de l'apôtre Paul. « Soyez enracinés en Christ et construisez toute votre vie sur lui. Soyez toujours plus fermes dans la foi, conformément à l'enseignement que vous avez reçu. » Colossiens chapitre 2, verset 7. Ce qu'il faut encore observer dans la parabole de Jésus, c'est que le fou, comme le sage, subissent les mêmes intempéries. Ce n'est pas parce que vous êtes sage et fondé sur le roc que les difficultés et les adversités vous seront épargnées. Il y a une espèce d'universalité de situation pour tous les hommes, la tempête pour tous en quelque sorte. C'est alors qu'il faut se souvenir des paroles de ce vieux chœur. Dieu n'a pas promis que des cieux bleus, que des chemins faciles. Dieu n'a pas promis le ciel sur la terre, la joie sans peine, la paix sans guerre. Mais Dieu nous a promis son aide d'en haut, un amour infaillible qui dure toujours, à méditer soigneusement.